Hello guys, welcome back to my channel. Hello guys. Hello guys. Jur kobi, jur ba. Adong ko. Hello guys. Welcome back to my channel. Welcome. Welcome. Back. Back. My channel. My channel. Thank you, family members. Aji to olop ekta duita koi dibo apna khan comment hisab te koi kena ami ahi ase, aro ama khan sob laga jiban Isor para bachai kena dia ase. To poila Isor ke bishi thanks, aro notun video ke bi welcome kora ase. To viewers khan, olop moi Nagamese kotha ekta duita enaka apna khan osor te ki koile bi pronoun tu ekdam bhal nai, hoile bi apna khan bhabi thakise pare, aro comment te bi ase. To koa nisna Nagamese ki ki koile bi apna khan osor te hunibole apna khan khushi napai kena thakise pare. Etu karne sorry, hoile bi etu karne olop short te moi koi dibo. Moi kot te jale bi, moi khan school te hobi, kot kot te hobi, rasta te berai le bi, kot kot bazar te jale bi, Nagamese enaka kobi, enaka kobi koi kena aji tak tu moi master tu dekha nai. Hoile bi ekta ekta laga kotha sathi khan pra jana, ene dhamali karne koi koi kena he Nagamese tu enaka jani paise. Hindi hobi, Nagamese hobi. To koa nisna moi bazar te, moi khan poila poila gari bi nai. Etu time te ene 50 rupees pra, 20 toka, 10 toka pra half pant bi paise, moi bacha time te. To moi khan pan singi kena, adua, adua, adua puki kena, morja puki kena, saru puki kena ena jaise. Etu time te Nagamese najani kena bazar te bepari khan pra, "Malik, kokai, bhai, etu pan tu kiman hisab te lobo?" Enaka koile bi moi, "Eh, moi la pan nothoribi, maribo, morai dibo," enaka na, imane janise de. Moi Nagamese kotha jana phrase tu moi morai dibo, etu he janise de. To etu pra moi eji tak bi apna khan osor te Nagamese pronoun tu bhal nohoi kena koi ase, ahi ase. Hoile bi apna khan moi ke anchi nohoi kena apna khan support bi pai ase. Etu karne bi moi khushi pa janai dia ase. Kile etia koa nisna Nagamese to kot te bi kunba bi sika nai. Aro moi papa to Nagamese ekta duita koise. Aro ama tu olop bi najane. Hoile bi baba pra Nagamese kotha koa tu amak, tumak, abali, na, yot tot, agot, pisot, amak tumak etu karne bishi soli kena huni ase. To iman aro baba la kotha tu Nagamese tu baba ke bi bishi bhoi. Ketiaba bosti te Assam pra aha teacher khan thake na, to tai khan logote kotha bishi koi kena baba enaka dikhi thake. To baba pra jana nisna, moi la papa pra jana nisna Nagamese tu janile bhal enaka bhabi thakise. To ekdin moi pan singi na nam, moi khan Tihid town bazar te jaise. Etu time te baba pra koa nisna kotha kun bi nokoi, mane, bahar te bera time te na. To, ai baba la kotha, baba koa nisna amak tumak, abali, agot, pisot, enaka koile tu manu hasibo koi na, baba pra koi thaka Nagamese. Etu bi moi nakoi kena, baba ke bi sikabi koi na koa nai. Mane baba pra kotha, baba la Nagamese koi thaka aru bahar te thaka dusra manu khan la kotha bishi alag hua pra. Etu koa nisna moi enaka bazar te morja singi, morja puki kena, adua puki kena enaka ja time te bi bepari khan tu ajikali tu local khan bishi ase. Poila tu Assam pra aha khan he thaka asile. To tai khan pra morja dibi, adua dibi koile bi moi nabikabo nisna chup chup buhi thake. To bikabole tu mon, bazar te half pant, kapra ki ki karne kinibole ja ase, hoile bi iman dibi, iman dibi, puisa laga rupees bi 50 nohoile ene 500, 300 enaka kobole bi napare. Na 300, 400 enaka kobole bi napare. To Nagamese ekta duita janile bi bazar te tu manu hao hao ase, to nijor najana tu manu janibo niki? Manu nisna thik nokoa tu manu janibo niki enaka. age piche te manu nathakile bi hodai bhoi pra birai thake. To etu time te Nagamese tu etia tak bi sapha nohoi kena ase. Etu karne mon beya napabi koina ahi ase. Aro ekta, moi la face, moi poila poila tu iman Jisu laga video lua time te Jisu laga iman naam lua nai. To olop ajikali tu ekta duita video aha time te moi Jisu laga ama khan sob jiban bachai kena rakha Jisu ke poila thanks dia tu etu koi, janai dia ase. Etu Jisu laga ama khan sob laga jiban bachai dia Isor apni ke bi thanks ena koa time te moi la face tu ki misa kobo, dagi bi bishi ase. Etu ki ki farmer khan la face tu kinaka sapha thakibo. To sa time te bi moi nisa khoa aro ram khoa, dawai khoa na, ram kha khan ke beya napabi, ram bishi khale face bi ekdam mane kapra khan discolor hoi na etu nisna dikhe. To moi bi etu nisna dikhi ase. To apna khan ekta comment te bi ase. Ki ki beya cheez, nisa cheez khai thaki kena Jisu laga naam kile loise, enaka bi comments ahise. To please, moi tu khoa nai. Poila poila bacha time te moi hajira kuri kena ne 50, 60, 100, 200 pai thaka time te tu moi sathi khan kha dikhi kena moi bi khaise de. Hoile bi moi charise, 15 saal hoise chara bishi de. 15 years jaise. Ram charise, sada charise, etu khan chara bishi de 15 saal par hoise. To please, moi eku kha nai etia tak, piche te bi nakhabo, nisa cheez tu koi kena etu bi janai dia ase. Aro etia koa nisna apna khan pra Nagamese karne bi enaka ekta duita kobo, apna khan Nagamese tak bi najane enaka bi koi thaka pra, aro face sai kena nisa pani khai khai kena Jisu la naam kile koise enaka comments bi ase, moi khoa nai. Aro moi Nagamese janibo nimite moi khan pan singi kena adua pukhi kena ja time te 40, 50 te dise. Aro auto bhara tu 5 toka, 7 rupees enaka bi loise aha jua te Namsa aro Tirit majo te. Aro ine khua lua tu hotel te hobi, kot kot te hobi, 30 rupees, 40 rupees pra he para tak khabole pare. Enaka time te birai birai kena he, bazar te jai jai kena he, saman ekta duita kini kini kena he, Nagamese bi iman tak bi etu pra he jani pa ase koi kena family members apna khan ke etu bi janai dia ase. Aro ekdin ma moi duita bazar te jaise, bazar te jai kena ghurai aha time te Tirit te ekta galaman dangor dukan ase moi khan jaga te. Tate manu tu khali biscuit ek packet kinibole moi sunlight tu pura girai dise. Sunlight tu kinaka girai dise kole, ama tu rest camp te buhi thakise. Ama tu olop bi najane Nagamese, aro moi lote sathi ekjon ase. Moi duita saman biscuit, tai bi biscuit ek packet, moi bi biscuit ek packet lobole ase. Etu biscuit laga naam tu School Time, School Time ase de. To School Time kobole tai la muk te bi nahe, moi la muk te bi nahe. School Time enaka ahi thake. To etu biscuit kinibole kinaka kinibo? Biscuit tu dikhi thakise dukan bhitor te na. Hoile bi dukan dorja osor te thaki thaki kena sunlight girai dise. Etu kinaka girai dise kole, manu tu bishi rukhai na rukhi na galaman dukan te enaka ahi thakise. To etu biscuit dibi, etu School Time biscuit dibi kobole dukan malik logote enaka Nagamese pra kotha kuribole napari kena, parise hoile bi manu bishi thaka pra sorom pra, sorom pai kena enaka dukhi, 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 dukhi di kena sunlight girai dise. 3-4 baji hoise, 9 baji pra buhi thaka to galaman dukan osor te. To moi la ma tu bishi bia paise, gali dise. Biscuit ek packet lobole kile muskil hoise? Manu tu dangor dangor saman, chaun hobi, ki ki sobji hobi, loi kena jaise. Duijon tu biscuit ek packet karne olop bi Nagamese tu najane naki? Na koise to hangsa bi hangsise sathi moi duita. Manu logote sorom ase. Biscuit ek packet karne kinibo koile bi Nagamese koi bhal hobole laga, kobole thaka koile bi nohobo laga, nokobole thaka he koi dibo naki kinaka doubt bishi thaki kena Nagamese ekta duita jana bi nakoi kena enaka ekdin bi bazar te ja time te bi ama aro sathi moi khan duijon tu Pura 3 baji hoise, etu rati bi ta ghor te wapas nohoi kena biscuit ek packet karne ke bi sunlight enaka girai dia apna khan ke bi janai dia ase. To aji laga video tu yate end kuribo. Please, koa nisna subscribe kuribi koina etu bi janai dia ase. Thank you.